Nos ta wak ku hopi hende ta hasiendo nan petishon online. Poko hende ta bai den bario bai hasi nan petishon. Dus, pero nos ta mira si ku tin tiki hende, e petishonnan ku ta drenta ta hopi tiki. Dus nos ke ègt pidi hendenan pa bin hasi e petishon. I bo, mi ke bai bèk na bo pregunta ku bo a hasi mi mas promé ta, kiko ta tur e dokumentonan ku hendenan tin mester? Nan mester tin nan sédula. Nan mester tin un komprobante òf un faktura di web, si ta nan tin konekshon fiho, si ta Pagabon nan mester tin un prueba di e pago di nan di Pagabon pa nos por mira nan verbruiknummer riba dje. Tambe si ta un hende ku ta traha e mester tin tres slip di salario di e ultimo lunanan i tres statement di banko. Pa hendenan ku tin kompania, sea ta EZ, BV òf NV, tambe nos ta pidi un prueba di inskripshon na KVK i tambe tres slip di salario òf statement di banko. Anto pa un hende ku ta kobra penshun, nos tin dos penshun, tin hende ku ta kumpra AOV i nan tin un penshun partikular, pa esei nan mester tin un verklaring di SZW di nan penshun i e penshun partikular tambe un prueba di dje i tres statement di banko. I pa un hende ku ta kobra ònderstan nan mester tin simplemente un verklaring i pa tur otro forma di entrada, laat nos bisa esnan ku ta ku e jòb òf ki otro forma di entrada ku bo tin tambe nos mester di e prueba i tambe tres statement di banko. Ora un keda mi nada mas te ki temporada e kampaña aki ta sigui? E kampaña aki aktualmente e ta te 31 di desèmber 2023. Un hende por hasi petishon. Polly, bo a menshoná awor diferente dokumento, pero tin un kaminda ku hendenan por haña e informashon aki, sea riba un website òf algu asina? Sí, riba e website di gobièrnu nan por haña tur informashon. Pa yega na esei nan por subi via www.bonairegov.com/koriente. Via di e site ei nan ta yega direktamente riba e areglo di kompensashon pa koriente. Einan nan lo haña tur informashon. Ora un keda mi nada mas pa pidi bo tòg un bia mas hasi un yamada na e hendenan pa nan bin partisipá na e kampaña aki. Sí, nos ke urgi pueblo, tur hende, nos ta un derecho manera diputado Shinasho a bisa kaba ku kada un di nos tin, anto tin e sèn ta disponibel, nos ke pidi tur hende pa ègt yega, si bo tin pregunta bo por yama nos na shete shete sero unu 10 55 pa hasi pregunta òf nos trahadónan por guiá bo tambe riba e website pa bo por hasi bo petishon. Pues mi ke urgi tur hende pa no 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 tene miedu, no tene bèrgwensa, pero bin bin hasi bo petishon. Nos ta para kla pa yuda bo.